Ҫанталӑк условийӗсене хӑнӑхса пырасси. Ҫӗршыв Правительстви кун пирки калакан иккӗмӗш плана ҫирӗплетрӗ. Паллах, регионсенче те ҫак документа хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе 22 регионта план ҫирӗплетнӗ, 4 регионта унӑн проекчӗ хатӗр. Шел те, планпа ӗҫлеме пуҫламаннисем те пур. Пурӗ 11 регион. Чӑваш Енре ку ыйтупа иртнӗ ҫулах ӗҫлеме тытӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев федераллӑ каналпа «Симӗс каҫӑм» программӑра каласа кӑтартрӗ. Ҫанталӑк пӗр евӗр тӑмасть. Ҫу кунӗнче юр ҫуни те пулать, хӗлӗпе пӑрлӑ ҫумӑр ӳкни те шар кӑтартать. Ҫак ятарлӑ план ҫирӗплетме утӑм тутарать. Мӗнле ҫухату пулать, ӑна тишкермелле те. Ҫанталӑк улшӑннине шута илмелле. Ҫав вӑхӑтрах экологи тӗлӗшӗнчен ҫухату ан пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Ҫавна май кадр ыйтӑвӗ те хускалать. Ку специалист пур енлӗн тишкерсе региона малалла аталантарма май паракан ҫулсемпе паллаштармалла. Ҫанталӑк условисене хӑнӑхса пырасси ҫинчен калакан планпа Чӑваш Енре ӗҫлеме пуҫланӑ та. Республикӑра тасатакан хатӗрсен тытӑмне тӑвассипе план пур. Хулара пӗр тӗрлӗ, ялта тепӗр тӗрлӗ пулать вӑл. Ҫанталӑк улшӑнни пӗр енчен Раҫҫейшӗн лайӑх та. Ял хуҫалӑх тытӑмне вӑйлӑрах аталантарма пулать. Чӑваш Енре хӑмлапа тачӑрах ӗҫлеме май пур. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче чӑвашсем симӗс ылтӑнӑн 80 процентне хатӗрлесе пынӑ, халӗ 92 процент. Анчах ҫакӑ ҫӗршыва кирлин 2 проценчӗ ҫеҫ. 8000 тонна хӑмла ӗҫе кӗртеҫҫӗ пулсан, 200 тоннине Чӑвашран ӑсатаҫҫӗ. Ҫавна май юлашки икӗ ҫулта ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме пуҫланӑ. 15 регион Чӑваш Ен тӗслӗхӗпе усӑ курать. Компетенци центрӗ те хута янӑ. Кӑҫал республикӑра лаборатори инфраструктурине йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Алина Сусметова.